Urang Pandan. Acik Itam tu nak tengok. Ah, kamari silo bajalan. Bia mamak tu buka kamari waktu. Andek. Lai tu andek. Ado. Lai. Oi, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Astagfirullahaladzim. Tak bunyi. Mano? Lai. Ni, ni. Eh, jalan samo. Ya. Capek jalan urang, dai. Laki-laki tu biaso sajo capek. Iyo, lawak lah, dek. Malah sairing langkah, malah. Bandung, eh, alai. Balari lo, ya. Dari Pandan ke Bandung. Sungai Batang. Oh, Sungai Batang. Sungai Batang. Batigo surang lah, cuma mantan. Batigo. Tigo surang tadi lah surang tu. Ah, iyolah, dah lah. Terakhir kan? Alun tahu lah. Ado je yang ngantuk. Kami kawal lo, bundo kami. Satu lai, parah. Pakcik, pakcik. Suang selawak. Kamari suang tu. Ah, langsung situ, situ. Lai, lai. Ah, banyak. Andung sabalah situ, yo, Ndung. Ah, banyak. Itu, Ndung. Imam. Siap. Yup.